Supercouloir on üks marsruute, mis viib Mont Blanc juta külitippu. Pikk sirge koridor, umbes 800 meetrit ronimist. Kui see on heas konditsioonis, on seal päris korralik jää. Pikk, ühtlane, väga tehniline ronimine. See ongi meie reisi põhieesmärk. Reisiks ettevalmistus algas juba mitu kuud varem. Aimates, et mägedes võib natuke ebamugav olla, üritasime sellega harjuda juba igapäevaselt. Lisaks tavapärasele trennile pöörasime suurt rõhku ronimisele kirkadega. Siseronimisseinal keerasime selle jaoks spetsiaalsed rajad ja katsetasime ka muid asju, et olusid talvistele mägedele sarnasemaks teha. Janna alla! Looduslikke kaljusid jõudsime kriipima Eesti ronimise mekasse astangule. Loodusliku jääd jõudsime ronima Põhja-Soome polaarjoone lähedale Kuroumaale. Pimedus, külm ja lumi said meie sõpradeks. No kuidas tundub? Me oleme nüüd valmis. Trend tehtud, võib minna Supercouloirile. Lendasime Genfi, rentsime auto ja sõitsime esimese asjana Chamonixse. Kohe algus kulges väga plaanipäraselt ja sujuvalt, mis tähendab seda, et viimased poolteist kuud on Alpides põllan tume torm. Kui külmu vett seab. Snow, you know. Tuulekiirus, et need olid suht muljetavaldavad. Või kui sa oled tuulepargi järis, on suht hea, aga kui sa oled pigem jalutamas värskes õhus, siis võibolla, et air conditioning on natuke liiga tugev. Liiga tugev. No, kuna see info tegelikult ei tulnud meile üldse üllatsune, siis võtsimegi suuna Ekrinsi rahvuspargi suunas. Ja esimese linnana maandusime La Graves, just kui siuke mõnus algus, et ei olnud väga ekstreemne. Есть несколько крутых маршрутов, которые мы сходили. Ice Apocalypse, хороший для разминки. Odola de Zone, очень интересное приключение на весь день. Amphasians, вертикальный лед, очень техничное лазание. Я добавляю. Жеронима, очень крутой маршрут, первый бич, дрейтулинга и микста. Mis oleks olnud jääronimise pitch purikat pidi, aga purikas ei olnud piisavalt tugev, et julgeda seda ronida üles. Ja see tähendas, et dry-tooling oli sellises värskendavas alpide, allikate, veest, rushis, mis on väga tervislik ja karastav, aga et sealt hakkas tulema korralik me spin-drifti ja võiks öelda juba ilusa väikse laviini tormi alla. Olud hakkasid nagu tõepoolest muutuma ohtlikuks. Et tegelikult alpinismis ei ole ükski aspekt sinu kontrolli all. See on selline kaoses navigeerimine. Lihtsalt tuleb oma põhimõtteid, oma eesmärke, oma seatud plaane kohandada sellega, mis sinu ümber toimub. See on normaalne. Oluline on õigel hetkel võtta õiged otsuseid vastu. Ilma igasuguse suurema diskussioonid otsustasime kõik koos taanduda. Ja kõik jõudsid alla tagasi. See on hea õppetunni. Jah. Selline ilma prognoos on siis järgmine kord mitte toast mina välja pista. Lutsa zanimatsa boulderingom. Ilm keeras natuke halvemaks ja siis sõitsime Itaaliasse Konjesse, mis on kuulus jäärunemise piirkond. Mõtlesime, et okei, me oleme puhanud, me oleme harjutanud, et võiks kohe superrepetaastele minna. Dobro utro, 8.00, me pod maršrutom repetans super, šestjorečni lõd, 220 metrov, startujem. Jää oli selline üsna habras, pigem selline hästi purikaline ja proovisin ettevaatlikult ronida ikkagi. Ühe korra tegin väikse toksu jäässe, aga sealt tuli selline 3-5 kilone kamakas lahti. All roninud kuts sai vastu võlga sellega, et ta kaotas teaduse. Siis ei olnud enam küsimust. Organiseerisime kiiresti laskumise. Kui alle jõudsime, siis juba oli helikopteri mürakuulga. Laskusid arst ja päästi alla ja vinnati kutt helikopterisse. Jää kukkumisest kuni helikopteri ära lendamiseni oli umbes kogu aeg 1,5 tundi.
vahepeal jõudsid ka teine küüs olla nii-öelda väsinud ja õnnelikud. Aga noh, eks minul, aga Mikalil oli natuke teine emotsioon seda trajalt, et mõneks ajaks kellegi elu muutsin kardinaalselt selle jää lahti löömisega. Järgmine päev läksime jääble tagasi. Tere päev paistis päike meile, et see oli midagi sellises, mis jääronimise puhul ei ole väga sage. Ilma ennustus järgmiseks päevaks oli konjes kehv, lubas lund. Ja ühe korra me juba proovisime lumega ronida, teist korda samasse ämbrisse ei tahtnud vastuda. Otsustasime, et kulutame selle päeva siis sõidu peale. Ja lähme siis oma selle nii-öelda põhieesmärgi kallale. Liftiga ei kõldume tiiotsa. Sealt pakkame supercouloiri alla. Paneme telgid üles ja proovime õhtul ära ronida esimesed kaks traituulimispitsi. Nõrreis, kus tuled? Kuhu minek? Sooja telki minek. Aga tuleme Supercouloiri direkt starti ronimise katselt. Joosa ronis esimese pitchi väga operalt, ilusti kindlalt, aga natuke aeglaselt. Ja otsustasime laskuda. Otsustasime, et ei ole veel valmis selleks. Isegi Joosa meie seast ilmselt kõige tugevam traituuli ja tunnistas, et и он вальмис. Скребешь щель и просто фирн оттуда вываливается. Очень ненадежно, не видно, приходится откапывать зацепы очень долго. Зима. Ватсим тоеле отца, это натуко вара сай селле тарайле куйбис. Нагадес, kui sa hakkad minema, siis sinu tegelik sihtmärk on täpselt see, kus sa alustad. Ehk siis eesmärk on jõuda koju. Lihtsalt selle vahepealse aja jooksul nautida seda keskkonda, nautida neid inimesi, nautida vaateid ja saada kogemuse võrra rikkamad. В конечном итоге самое главное не достижение цели, а тот опыт, который мы получили на пути нашей цели. Sellistel reisidel, kus sa annad endast palju, proovid, pingutad, võitled vaimselt ja füüsiliselt. Sa vahel ebaõnnestud, vahel õnnestud. Aga igal juhul sa jätad endast midagi maha, mida sa enam tagasi ei saa. Ei tunne nõppere. Ja noorfa vообще не чувствую. See on hea, sest osa kõigest sellest, nendest nägedest, loodusest, läbialatud hetkedest ja ilust jääb igaveseks sinu sisse. Nii et... Viimane päev mägedes. Tõmbame viimast korda kopsud mägede õhku täis. Nii et sellest jätkuks järgmise korrani. It's a deal. Dealio.